Афашизм захьӡу абандитцәа ирҿыҵаку амцоуп, абас иҳәон ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Хемингуеи. Ақырҭуа фашизм ашьҭақәа ныҵуан аԥсуара, аламыс, ахаҵара бзанҵы иаазгоз Аӡҩыбжьа ақыҭа. 41-ҩык аҭынч уааԥсыра, 28-ҩык аибашьцәа ҭахеит аибашьраҿы, Аӡҩыбжьа аибашьра анцоз. Аибашьра анцоз Аӡҩыбжьа ақыҭа ахҭыс иаҟалаз иӷәӷәаны аџьабаа рхыргеит Аӡҩыбжьаа аҩны инхоз. Избанда, иааҳакәыршан иҟаз ақырҭқәа дара ракәын, ҳара ҳҭакын, мҩаду ахь, аулица Центральный ахьгьы ҳазнеиӡомызт, иҳакәшан иҟан, иахьа 100-нтә иааиуан, автоматқәа ҳҿакны ҳдыргәаҟуан. Ажәакала, иаахҵәаны ҳдыргәаҟуан. Ауаа ршьит. Аҩны инхоз ауаагьы зхарамыз шаҟаҩы ршьыда, ҳгәыла Ианкәа Қарчаа ҳәа дыҟан, анхаҩ бзиа, иҷкәын деибашьуан, наҟ аҷкәынцәа дрыцын, иара ара аҩны дахьыҟаз иааигәыдҵан дышьны днаган, убра акоп ажра днаган дҭарыжьит. Ҳгәылацәа аҳәсақәа Раиеи Татианеи ҳәа анхәыԥҳаи аҭацеи, урҭ рыҩны иахьнеиз, урҭгьы инкылсын, иааргәыдҵан ишьны, рыҩны амца нацраҵаны аҩны иҩнарблит. Дгьыбиоуп. Ианааиуаз аобиск ҟарҵахьоума ҳәа убыс аҽыҵгас иҟаҵаны иҩналон. Аобиск ари иргоз есымша бзиа абаҟаз, иргаз еиӷьыз иаԥхьа иааиз иргахьан, инхоз зегьы еиларҩынтуа ҳаршьуан. Узаԥсуои? Абри акәын причинас иҳамаз. Узаԥсуои ҳәа акәын ҳзыршьуаз. Абри адгьыл зтәыда ҳәа иҵаауан ианааилак еиҳаракгьы. Абас шьапыла иҟаҵаны адгьыл зтәыда. Агырқәеи ашәанцәеи, ашәанцәа ракәын еиҳаракгьы ауаа зшьуаз, ашәанцәа. Урҭ аӡәы иеигӡо иаҟаӡамызт. Агырқәа, ақырҭқәа, ашәанцәа. Алҵра цәгьан, амҩа кын, ҳазцаӡомызт. Ҳалҵра аԥсахра рҳәеит, аԥсахра аҩызагьы ыҟоуп ҳәагьы ҳаҳахьазма, знык ари ҳаздырӡомызт, аха Кәтол инхоз астройка агырқәа рыла асписок ҟаҵаны, ҳара абра аԥсуаа инханы иҟаз асписок аарышьҭын, ҳалганы ҳаргеит. Уи март азыҳәан ирбоз кны иганы иҭаркуан, саргьы уахык сыргахьан, аха урҭ Уарчаа ракәын. Уарчаа ракәын, Тольятти аԥсшьарҭа аҩны, ажәытә асовет аамҭа аныҟаз аҩны дыргылахьан, Тольятти агород ахьӡала Уарча, амшын ахықә аҟны. Абри дара рхы иадырхәан аибашьра аныҟала, уа штаб ҟарҵеит, аԥсуаа ирымԥыхьашәоз кны инаганы иҭаркуан, даҭаратәума, ӡҩыбжьатәума, иахьакәзаалакгьы ирымԥыхьашәоз аԥсуаа рҭакырҭа убра ирыман. Уа сара сыԥшәмагь саргь ҳаицыргеит, аха сара уахык акәын саныҟаз, нас сааргеит. Иара уа дҭакын краамҭа. Убри зегь реиҳа ихьанҭаз ҳанырԥсахуаз лабрала Кәтолҟа ҳаргон. Ҳназгаз аҷкәын, ҷкәына қәыԥшк иакәын ақырҭуа. Уа, амашьына ҳа ҳшҭатәаз иара дынҭыҵын дцан, абрахь асолдаҭ дтәан, ақырҭқәа мхьыдрионума изусҭоу седро, иааин, абра амашьына дҭатәеит, шәабаҟаз шәара аԥсуаа, уажәраанӡа зыԥсы ҭаз аԥсуа ҳәа ӡәыр дынхама, абыржәы автомат ҳҿакны ҳаикит, абыржәы зегь аӡәаӡәала шәысшьуеит, иҳәеит. Шәаазгада абыржәраанӡа, мартынӡагь аԥсуа дабаҟаз абра ҳәа. Аха иаҳҳәагәышьоз, ҳаԥсы ӡаны ҳтәан. Убри амомент азыҳәан уи ҳаишьыргьы ҟаларын, аха абанҭ аԥсахра ҳаԥхьа даҽа машьынак инаргаз аԥсахра аныҟала, аԥсуааи дареи убра лабра аиҿахысра ҟалеит иӷәӷәаны. Ани ҳназгаз аиҳабы дыҩн дааин, ари дҭҳәаны наҟ дкаижьын, амашьына дынҭатәаны, ари ҳара ҳасписок иман. Ҳара ҳаршьыр, ани иара иҭынхацәагьы анахь иршьуан, идыруан азыҳәан, ҳара ҳадимыршьыкәа, ҳиманы чаи фабрика Очамчыра, убра ҳаргеит, убра ҩнык аҟны ҳанрыжьит. Нас даҽа хымш рышьҭахь аԥсахра уи аамҭала еиқәышаҳаҭны ирҳәозар акәхарын, аԥсуааи ақырҭқәеи убри аԥсахра аныҟала ҳаиҭарган машьынала, ари абырггьы саргьы гәаҟрала, нас Тамшь ала, Лабрала акәымкәа, Тамшь ацентрала ҳрыԥсахит, Кәтолҟа ҳрышьҭит. Акрыфара абаҟаз, иаҳфо иҳамааз, аԥш иҳамазгьы илагатәын, аӡлагара дара иркын, аӡлагарахьгьы ҳазнеиӡомызт, ана ажәытә иҟаз анапыла алуқәа убра џьара ирыман, убырҭ рыԥшаан, иқәдыргылан, убра аӡәаӡәала хәыҷы, убригьы абжьы шго раҳар ҳәа ҳшәаны ҳаԥсуан, алу абжьы шго, зыԥсы ҭоу аӡә дыҟоуп ҳәа инеин ҳаркыр ҳәа. Убри ала гәаҟрыла убыс ҳхы ҳамшьуа аԥш ҟәаҟәан илаганы убри ҳфон. Арахә ашәахә иҳамаз дара иргахьан. Ҳааигәара иҟаз ракәын, ахалдабаа ракәын ҳәа. Ҳгәыла аҷкәын Чхапелиа зегь раԥхьа иршьыз уи иоуп, уи аҷкәын, урҭ дара шьҭрала, гыруа шьҭран, аха ианду даԥсыуан, иан даԥсыуан, рыцҳа аԥсуаа ҳа ҳаҷкәынцәа дрылааӡан, аибашьрахь дымцеит, аԥара ацхыраара риҭеит. Аԥара убысҟан 5000 мааҭ аԥара ҳара ҳаҷкәынцәа ириҭеит, нас, Восточный фронт аа излеибашьуаз егьрымамызт, аԥара еизыргон, афатә еизыргон, уи ҳаҿымзи, ԥшхәыҷык иҳауазгьы убрахь Тҟәарчалҟа иаҳҭиуеит ҳәа иааины аҷкәынцәа ианырҳәалак, абри еизгара ҳаҿын есқьынгьы, абри ахәыҷы, абри, дхәыҷымызт, ԥҳәыс дааигахьан, аха дқәыԥшын. Абри аԥара аԥсуаа ирыцирхырааит ҳәа убри азын ицәгьа рҳәан, ауха иаакылсын, дышьны аҩны амца нацрарҵан, даларблит. Габниа, убырҭгьы ргәаӷ зышьҭырхыз абарҭ рыҷкәынцәа, рыҷкәын деибашьуан, аҷкәын, уҷкәын деибашьуеит ҳәа рдыруазар, уи уршьуан обязательно. Ҳара ҳтәқәа аҩыџьагьы еибашьуан, аха аҷкәын еиҳаб иакәын ирдыруаз, ари еиҵбы дышҳамаз шьоукгьы ирыздырӡомызт. Патреҭ ҳәа ҩынак нмыжькәа зегьы салгахьан, иҳадырбалар ҳәа сшәаны. Арҭ Габниаагьы убри иахдырҟьазар ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар рыҷкәын ргәаӷ иман убарҭ ахалдабаа, убри Џьон рыцҳа, ԥыҭк дзымеибашьӡакәа дахьыԥсыз сгәы иалоуп, абра ателевидение аныргоз убысҟан дыршьит, рымаҳәгьы дыршьит. Абри иахдырҟьама седру, иаакылсын ауха, нас, Џьон иаб хазы дынхон, ани иаби арахь хазы иҟан, ани иаби рҟны егьи рыҷкәынгьы дыҟан. Убырҭ арҭ зегь џьарак еицыҟан, лыгажәи аҭакәажәи рхы иахәомызт, арҭ зегьы аҩнык аҟны. Хәҩык. Ан, аб, раб Грышьа ихьӡын, ран Мариа лыхьӡын, алыгажәи аҭакәажәи хымхәацәа шьҭан, егьырҭ Шьоҭа Габниа, иԥҳәыс Галина Барганџьиаԥҳа Габниа, Аполлон Габниа, рыхәҩыкгьы уахыкала, рыхәдақәа ҳәызбала иԥырыжәжәеит. Ашьа аҩны зегь абри рыхәда анԥырҟа, арахә ахәда анԥуҟа еиԥш, ашьа кыдтатала атәыла бганы, ани алыгажә иахьа, аҭакәажә иахьышьҭаз ауаҭах аҟны урҭ иреихсны иршьит. Арҭ ахацәа ҩыџьагьы рыхәдақәа ԥыҟҟаны убасоуп ишыршьыз. Нас уа агәылара ааигәа урыс ԥҳәыск дыҟан, аурыс ԥҳәыс ашьжьымҭан дахьааиз ашә аартны даныҩнаԥшы, хлымӡаах анлыба, дыҳәҳәо ддәылҟьан, иҟаз ауаа рахь дцеит. Нас иҟаз еизан, џьара иашьыкқәак ҟаҵаны, убыс анышә иарҭеит рхәҩыкгьы. Ишԥалахо шәымбо, ари амҩа, Аӡҩыбжьа амҩа хнаҵәоит агәҭа, агәҭа еизишоуп амҩаду. Ҳара арахь амшын аганахь ҳанхоит. Аҩада инхоз иаҳа хәыҷык ацара ирзымариахеит ацара. Насгьы сабду дажәын, сандугьы шьҭа 80 быжь ихыҵуан сабду, иарҭа даман. Ну, дгыло, длаиаиуа даан, аха иарҭа даман. Сандугьы ус акәын. Нас арҭгьы иныжьны изымцеит. Иныжьны изымцеит, изымцеит, иныжьны изымцеит, нас дара рзымгеит. Дара рзымгеит, ицәгьахеит нас. Иахьа уаҵәы шырҳәоз аамҭа рцәцеит. Сымаҳә саҳәшьа гәакьа лыԥшәма даныршь, нас ашьҭа, нас ауп сынцәа саргьы. Уаанӡа сара саргьы аҩны саан саргьы. Мызкы инеизеиԥш аҩны саан. Нас шәызлалҵи шәара? Ҳара уа ҷкәынак сара абнала ҳцеит. Егьи, уаанӡа, аибашьра ианалагаҵәҟьа ахԥатәи амш азыҳәан шәышьаҭахеит, убри шәфатә. Уи иара аибашьра иалагаанӡагьы агвардиа далан иара, аԥсуа гвардиа. Сашьа. Џьон ҳәа ирҳәон, Џьамал, Џьон. Аибашьра абахь Хәреиҟа дныҟәон. Хәреиҟа абахь Ингәырҟа дныҟәон, в общем. Нас аибашьра иалаган, Аҟәа ихьӡеит аибашьра. Са ишарҳәоз ала, аҷкәынцәа дызбаз, дзаҳаз, абри Аҟәа уахьалҵуа араион ҿыц ахь амҩа рахь абра еизаны иҟан, ара гәыԥ еизаны иҟан, аԥсацәа гәыԥ еизаны иҟан, иалҵра аамҭазы ҳанаҟаз. Нас уажәы амц ҳәа сҭахым, командирк иреиҳәеит абрахь Аҟәа иакәшо иалагеит ҳәа ақырҭцәа, абри фуникулиар, Чамбала афуникулиар ахь ахалара иалагеит ҳәа, телевышка ргарц ҳәа. Нас сашьа абри иҵегь аҷкәынцәа гәыԥк еизаны абрахь иахьцаз убра иҭахеит. 16 август рзыҳәан уа дҭахеит. Нас шәашьа дышҭахаз шәара ишәаҳама, шәҭаацәа ираҳама? Иаразнак ишәаҳама уи? Иаразнак ала иаҳмаҳаӡеит, ус абас ҳәан-сҳәан, абас ҳан илыздырӡомызт вообще. Даныԥсуазгьы илзымдырӡози? 31 март 93 шықәса рзоуп шәа шәҭаацәа зегьы абас анрыхьыз. Саб идыруан рҳәеит, аха илыздырӡомызт. Нас иара аҷкәын шәара ишәыздырӡомызт, иара? Са издыруан. Шәара ижәдыруан. Са издыруан. Анышә дабарҭеи, ишԥаҟалаз? Анышә Ашәба Мираб ҳәа абра абольница аҟны ус иуан, ҳхәышәтәырҭа аҟны, ихы аморг аҿы ус иуан. Уара рсахьақәа ҭихын абарҭ ибра инаргақәаз. Амза 17 знаргаз иара убра днаргеит. Сашьа аморг аҿы днарган, убра цифрақәа нҵаны иржит. Рыхәдақәа иахарҵон, цифрақәа нҵаны, абри ақьаад имбаауа ақьаад ыҟоуп абри. Убра аморг атерриториа азы. Убра аморг атерриториа, аҩада убра, ашьҭахь аҩада убра авкалипт аҵх, авкалипт рыҵаҟа абра иржит. Нас аибашьра анеилга, нас аҩныҟа даазгеит. Зана дырбазшәа, зара дырбазшәа, дызшәа зны ицхраатәызшәа, нас Тҟәарчал усҟан авертолиотқәа ԥыруан бзиан. Нас Гәдоуҭа ҟашәҵа. Гәдоуҭа ҟасҵеит. Нас уи саҳа ашьҭахь, нас уа саанхеит. Уа нас уа батальон салалан саанхеит. Нас абри Аӡҩыбжьа шәҭаацәа ирыхьыз март 31 азыҳәан убри ианбашәаҳаи шәара? Са мартәи ажәылара анаҩс санаа, уахь Гәдоуҭа саннеи, Шерантәи. Убысҟаны еиҿыркааит гәыԥк абри Очамчыра араион иалаханы иҟоу, алгара ауеит ҳәа. Абас ацәажәарақәа аныҟала, ҷкәына бзиак даарышьҭит абрахь. Агәыԥ далаҵан, Џьыкырба, ҷкәынан Џьыкырба. Дыԥсхьеит, аха дыбзиахааит, Ковик ихьӡын, ана аус иуан, атеатр аҟны аус иуан. Убри агәыԥ даланы, Аӡҩыбжьа иалаханы иаанхаз абарҭ еиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит аԥсацәа, ақырҭцәа, аурысцәа еицәажәан, са иахьынӡаздыруа ала. Абри иалаханы иҟоу алгара ауеит ҳәа абас. Са ацәажәара лоуп ишыздыруа, ус срыдгылан исмаҳаит. Убри, нас иҵегьы ҩыџьа аҷкәынцәеи, урҭ рыжәла сыздыруам. Иааит, Аӡҩыбжьаҟа дааит иара, егьырҭ даҽа қыҭақәа рахь ицеит. Аӡҩыбжьаҟа дааит иара, иаланханы иҟақәаз алҵра зҭаху, абыс, хатәгәаԥхарала ҳәа дахьааз даннеи, Иршьхьан, уи 31 анаҩсоуп даннеиз, март анаҩсоуп даннеиз, дагхеит. Дагхеит. Иара дагымхеит, аха иара ус иагхеит, иара ус иҟалеит. Аха нас имҳәаӡеит. Са имҳәаӡеит, аара рҭахӡам ҳәа сиҳәеит, изааӡом ҳәа сиҳәеит. Аибашьра ианцоз аколонна ииасны ацара иалагеит ашьжьымҭан. Иџьаҳшьеит, иҟалаз ҳзымдырит. Нас 2-ҟа сааҭ рнаҩс Ауаа еизо иалагеит, ашәҭқәа дыршәуан, тәыла дырбгон. Убри аамҭазы саргьы снеит ауаа ахьеизоз. Иҟалеи шәыхьи ҳәа анрасҳәа, иҳахьи шәымбаӡо, аибашьра иалагеит, лҳәеит, аԥсацәа зегь шәтәы ҳәа акыр ыҟоума, шәықәырхуеит, лҳәеит. Ишԥыкәу, аԥсацәа ҳарзықәхӡом ҳара, ҳадгьыл аҟны ҳауп. Агьи иааз иоуп ицо ҳәа, мамзар инхо дзықәҵӡом, сҳәеит. Нас аамҭақәа анцагьы иааит, аҩны иҩналеит, ҳамаз ргеит, схәыҷқәа Урыстәылан иҭан, диплом ыҟан, ани ыҟан, ԥара ыҟан, акы нырмыжьит, зегьы ргеит. Нас иҟаҳҵогәышьоз, схаҵагьы саргьы ус ҳаан. Сара салҵны сцаргьы ҟалон, аха еиҳарак сзымцаз аҷкәынцәа срыцхраар сҭахын. Сыҷкәынгьы шеибашьуаз здыруан. Абрахьынтәи агәылацәа рҟынтәи џьара ирыхәо абылтәык ҳгап, агьип ҳәа ҳҽааизаҳкит хҩык аҳәса. Ҳҿаԥхьа ақырҭцәа нхоит, иҟоу адвижениагьы рбазар акәхап, егьизар акәхап ду, ҳгәаӷ шьҭырхит абарҭ. Абарҭ, рҳәеит, шакәым ҳбоит, рҳәан, иааин уахык, ҳгәылацәагьы аӡәгьы ҳтәы изымдырӡо ҳаргеит. Ҳаргеит абас ашамҭазы. Асааҭ 5 шаҟаз Кәыдры ацҳаҟны ҳаизыргон инханы иааз. Кәарҷиа аҷкәынк дыҟан, уигьы днаргеит Аӡҩыбжьатәигь. Сара схаҵеи сареи, Леуарса Кациа, Аӡҩыбжьа ԥшьҩык ҳаан. Нас уа ацҳаҟны ҳаизыргеит, ҳарган аԥсшьарҭа аҩны Телятин ахьахьӡыз, убра аԥара ахьрырҭоз акасса аҟны ҳҭаркит, быжьҩык ҳаума ҳаҟан. Сара ԥҳәыс заҵәын, аха суткак знык акәын адәахьы ҳаныргоз. Зегь раԥхьа схаҵа дыргеит. Избанда ҳара гәҩарас ҳрыман. Схаҵа данырга, иҟауҵоз, узцоз аӡлагарахь, аӡлагарахь дцозшәа аԥш аҭаҭын алаҵаны игон. Нас иҳәеит, иугоз аҭаҭын абоугоз ҳәа иарҳәан, ҭаҭын сымаӡамызт. Нас иара ианиазҵаагьы аниҩс, саргьы сыргеит. Зегь раԥхьа ҳара иҳазҵаауан. Нас сҳәеит, саннарга ус қырҭшәала ирҳәеит, зегь сгәылацәа ракәын итәаз. Быҷкәын дабо? Сыҷкәын дахьыҟоу узымдырӡо, аҵара ҭоуп наҟ, иаҳәшьцәа рахь дсышьҭит, сҳәеит. Абри лҩыза ԥҳәыс бааԥс дыҟаӡам, Ахалдаба иҟоу абри лоуп, амаҭ ҟаԥшь ари акыр лҳәараны дыҟам ҳәа қырҭшәала иҿашәо зегьы сцәа зегь схыхны ани диацәажәон. Уаанӡа иара днеины атрактор иақәдыргылоз аны ҳамахны игахьан. Уи дысымдыруаз ҳгәыла иакәын, ҿысҭӡом, схы нарҟәны саан. Нас уа акаамеҭ ҳзааргон, краҳҿарҵомызт, краҳдыржәуамызт, ҳаршьырц акәын. Уаанӡа ҳарган иҭаз зегь ҳрыманы рҿынархеит, ҳаурышьҭырц акәызшәа ус ҳгәахәит. Агьи ҳаурышьҭырц акәӡамзаарын, ҳашьны Кәыдры ацҳа ҳаларыжьырц акәын ду, хаҵа бзиак дааҳахьӡан ус иҳәеит, уара иабажәгои ҳәан, қырҭшәала ақырҭшәа саҳауан, уара иаҳшьуеит, изаҳҭахуи абарҭ ҳара Кәачара ҳауаажәлар акаамеҭ рзааргеит, аԥсацәа, иҟоу уздырам, егьым ҳәа иарҳәеит. Нас иҳәеит, уара абарҭ ҳшьыр аҵкьыс, абарҭ ирҳәо акәу џьушьома, абарҭ рыҷкәынцәа зегьы убрахь иҟоуп. Абарҭ аанаҳкылап, нас иҳаԥсахып, ҳауаажәлар хар змам нкыланы ирымоуп, рҳәеит. Ҳажәла иазҵаан ахаҵеи ԥҳәыси, Кациа иԥҳәыс иара иҭакуп, аԥҳәыс иҟоу лалхоуп ҳәа. Чын змаз аӡә дааныркылан, убри иԥсы аҵыхәала ҳа ҳрыԥсахит. Февраль азы ҳрыԥсахит. Ҳрыԥсахит, нас Очамчыра мчыбжьык ҳҭакын, уа акаамеҭ ҳзааргон. Ҳанырыԥсахуаз ҳарган ақырҭцәа Очамчыра ҩнык аҟны ҳаизыргеит. Акаамеҭ ҳхаҳгеит. Исызҳәом, ҳхәыҷқәа ахьыҟаз ҳаздырамызт. Сыӡӷабцәа аҵара иалган иааны иҟан, иахьааз сыздырамызт. Ҳара ҳахьааз дара ирыздырамызт. аха нас ҭарала ҳрыԥсахит. Аибашьра анцоз аҩны ҳахын, нас иҟаҳҵоз, ҳабацоз, ҳтәан, ҳдәылҵӡомызт, ҳдәылҵыр ҳшәон. Ииасуан, иааиуан, ицон, егьиуан, аха аӡәгьы акагь ҳамоумызт. Аибашьра анцоз ауха сдәылҵит, быздәылҵи бара, иҳәеит. Сдәылҵ, нас иҟасҵо, сдәылҵын, иааины иааҩналан итәы. Аԥара дынагьы рҳәан, аԥарагь нарысҵеит, хыхь ацәашьы сыман сцан, аҭахқәа зегьы ибеит. Идәылыргеит, ирбаз зегь дәылыргеит, хаара-бзаара ҳәа иааз иҟаз зегьы ргеит. Акы ашәанқәа драндатәқәоуп. Нас иҳәеит, уара учмазаҩуп, ара утәоуп, иҳәеит иашьа исҳәан. Уара уаалар ҳәа дрыманы ддәылҵит, 50 тысяч аԥара сышәҭ, иҳәеит, мамзар дызгазом, 50 тысяч иабаазго убас сара? Аха нас днанрыжьит. Февраль, ус ауп ишыздыруа, февраль азыҳәан ҳгәыла дааит амнициологиа. Умцан, сҳәеит, акрырфеит, умцан ҳәа сиҳәеит. Умцан, сеуарна, умцан, уршьуеит, сҳәеит, исгәасырԥхасеит. Уи неиуан, аҟаҟа ихысуан, тәыла дырбгон, иҭаацәа цахьан, иара иакәын иааз. Даагәашә аанӡа днаскьааган дцеит. Ус уа гәылак дҳаман. Ихьӡ-ижәла иҳәара сҭахӡам, дааит. Дааит, аха дҵыс-ҵысуа. Иҟои уара, уаазгеи, сҳәан, ҳааит, егьит, иҳәеит, ҳнатәеит, уажә ҳтәоуп. Ҳаштәаз ахысра иалагеит. Ахысра тәыла бгеит, акаамеҭ ҟалеит, ахысра цоит. Ахысра цоит, аха сшәаны, нас ҳдәылҵит. Иара иҳәеит, амала, абри Сируанраа Сеуарна дыршьыр ҟалап ҳәа, дыршьызар ҟалап, иҳәеит. Избанда уа иаҳәан иара арахь даарышьҭит ду. Иарҳәазар акәхап. Ус ҳанаԥшы, аҩны амца кны абылра иаҿын. Нас ани сацала ашә абас ахь, иҟоу жәдыруоу лҳәа, Сеуарна абна дыбылны дышьҭоуп лҳәа. Адырҩаҽны снеин шьаршьафқәак нааган, шифонер ааимыхын, акы неиҵаҳаршәит, хыхь иқәҳаршәын, убра анышә ԥҟаны анышә дарҭеит. Уа астанциа аҿын. Аурыск аус иуан, дааит, знаешь что, иҳәан, иҟалеи, сҳәан, џьык рааршьит, иҳәеит. Урҭ џьык раашԥаршьи, уажә уантәи ҳааит, исҳәеит, урҭ ракәым, иҳәеит, зегь шьны убри еилажьуп, иҳәеит. Аха ҳа ҳазнеиуазма, иршьыда, Руслан дыршьит ашҭаҿы. Валикәа дыҩн, абас дахьнеиуаз дыршьын, абас инапы. Абарҭ зегь анышә ахатата, анышә ахьцәыҵеигоз ала. Иԥҳәыс лсахьа уажәыгь иануп, лсахьа абас иануп иахьлывахысуаз. Нас дыршьит. Уигь дыршьит, ахәыҷы иаԥхьа дрымбаӡеит, ауаҭах аҿы, амала аҩны рымбаӡеит. Астол аҵаҟа дыҵан, инапаҿы ачаи ифозар акәын, абас инапаҿы ачаи икын рҳәон. Нас ҳаргьы ҳазнгыломызт ари, зегьы ани аҷкәынгьы уахь наҟ даан. Ҳарымԥсахрада ԥсыхәа ҟамлеи. Ҳарԥсахуан. Кәтол ҳахьнеизгьы, иҟоузеи, ани дыԥсым, ани дыԥсым, ани дынхам, ари ишаҳҳәоз. Кәтолгьы са сшәан сыԥсын, сыҷкәын ара дшыҟоу здыруеит, исазҳәода. Ани аеибашьра ус ицәшәаӡомызт, абри заложниксгьы дыркны дыргоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡомызт. Ахысра ианалага сшәан Тҟәарчал сцон Кәтол. Сыҷкәын, са снеиаанӡа џьара нышәк дарҭеит, дсыбаӡом ҳәа. Ани аҟаз амашьына дышхәо аӡәыр дишьуан. Абри гәаҟрас ишҳамаз аибашьра имоуп. Алҵра ҳҿы иуадаҩхеит, избанда ҳара ҳахьынхо иааҳакәыршан дара роуп. Ҳара амҩа иҳаныланы ҳазцаӡомызт, ицаз ажра иҭалан, уахынла аандақәа ирхыҵуа убыс ицеит, ҳиҳәазо. Ҳара ҳҳәазо ҳзымцеит, аанда ҳхыҵны ҳзымцеит, ҳалахеит, ҳанбаршьуа ҳәа ҳтәан. Ианкәа Қырчаа дыршьит. Ари данрышь зегь ҳаизаны убра ҳтәан. Дара аштаб аҟынтә иааины иҳарҳәеит, дыршьит, ҳара иҳаздырӡом, шәа ишәыԥшаа, сҳәеит сара. Са соуп изхәаԥшуа, сырдыруа, сҳәеит, ахы сҟазшьа ҭыҳәҳәаны саан. Иалаадыруа дызшьыз. Иара даныршьуаз аӡәыр ибама дшыршьыз? Мамоу, шьҭа аӡәгьы ибама, иара иԥҳәыс иҟан. Иԥҳәыс иҟан, нас ихала иоума иршьыз? Ихала, иԥҳәыс ара арадио аҟны дааны ҳтәан, арадио ҳҽазызҩуаз ами, агыруа ԥҳәыс дындәылҵын лҳәеит, рацәаны иаауеит ауаа лҳәеит. Нас ҳнеины абора ҳҭалеит лареи сареи, иԥҳәыси сареи. Иара дрыман наҟ инҭала, са сыҩны аҩныҟа сцеит. Нас убри аҽнума иара Убри аҽны дыршьит иара. Убри ауха аҩныҟа ҳааит арахьтә, Убри еиԥш ахысра ҟалеит, ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр, тит-тит-тит, зегь ҳаршьуазаап, ани дыршьит ҳҳәан, адәахьы ҳдәылҵын зегьы. Ани инвалид рыцҳа сҭаца дызныҟәаӡом, уи дтәоуп. Ҳара адәахьы ҳдәылҵны иҟаҳҵеи ҳәа, аи, иҳәеит ани сызҿаҳауа. Ари, иҳәеит, хысраӡам, иҳәеит, ари ҩнык былуеит, иҳәеит, аҩны ашифер ихысуа, иҳәеит, шәаала, ҳцап, сҳәеит. Аҳ, ҳшәоит, лҳәеит уаҩы, сплемянницагьы, иаргьы ҳҿааҳхан, сапог дықәын, ҳашьҭан, сышьҭан. Ҳнеит, ҳнеизар, абри Дгьабиа ҳәа иҟоу, Дгьабиан иара, абри иҩны, иԥҳәысгьы иаҳәшьеи аҩны иаларбалеит. Да, аҩны дҟәацуеит уажәы, баҳама, ари, ҳара ҳаннеи, атрактор абра игыланы, абна, ну, аҽырахь, шысҳәо сеилагоуп, абра ирыхьчарц иахьгылаз, ари ианраҳа, тракторла инеит, арахьынтәи агырцәа роуп ииуа. Ари анаҳаҳа, атрактор ҳаргьы ҳажьоит аҳәан, ҳҽаҳҿахаԥсеит, аха, аи, диди, иҟалеи, қәых, иҟалеи ҳәа саниҳәа, аҟәақҳәа ихы кыдиҟьоит абри Дгьабиа, агәара агәақьҳәа ихы дасуеит, дыҵәуеит. Ара мҵуҭоуп ибылуаз. Уара рыцҳа, мҵуҭ азыҳәан уи ухы шԥакыдуҟьо? Арахь аҩны иаԥырхагахаӡом, умшәан, умшәан. Закәи ибҳәо? Уа, иҳәеит, сыԥҳәысгьы, иҳәеит, саҳәшьагьы алабылуеит. Ари илаирзкылаԥшны уан ианбааиуа ҳәа. Рыцҳа, ара аԥсра анитәамыз, амла иакит аҩны ианнеи, абысҭак аура даҿын, егьи ажәқәа ҭаскуеит ҳәа днеит, уигь даарганы, ашә аандыршьит, егьи абысҭа зуаз ашьуан ааны абра дшьны дкаит. Аиеи, апростынақәа аарган, иларҳәеит, абас акәын, абранӡа, абранӡа иааиуа иларҳәеит, аӡәы иҳа дышәпан, ари саҳәшьа лоуп, иҳәеит, егьи сыԥшәма лоуп, иҳәеит, ауха иҿаҳәаны, хыхь азал аҟны ишьҭарҵеит, ҳаимпит зегьы. Адырҩаҽны аиашьыкқәа ҟарҵан, ижны ҳааимпит. Егьи аҭоурых амни, шәабхәында иԥҳәыси иареи асы ианыладыргылаз аӡынра еилыхны убри ҳзеиҭашәҳәар бзиан. Аиеи, ҳнеизар, ари лара шьапыла ани аҟәацра даҿуп, алимонқәа, иара асы дылагылоуп. Нас иҽеилеиҳәеит, дҳаман ҳцеит, уа иҳәеит иара иҟалаз зегьы. Сааилырхит, иҳәеит, унықәгыл ҳәа рҳәеит, иҳәеит. Иҟасҵозеи, иҳәеит, сара ашәақь скым, егьи скым, абас иҟаҵала ҳәа рҳәан, иҳәеит, асы дылагылоуп, асы заҵәык. Ааи, ҳхаарақәа абарҭ. Аибашьра ианалага, даргьы арҭ ахылдабаа аҿыц нхацәа абџьар наганы ирырҭеит. Арҭ ажәытә инхоз агырқәа. Урҭгьы абџьар шьҭырхит. Да, иаҳҿагылт, уабацо? Арахь царҭа ыҟам, арахь царҭа ыҟам, анахь царҭа ыҟам, иҳакәшан ҳаркит. Ҳакәшан ҳаркит, сара передающий радиоцентр аҿы ус зуан, аеропорт. Уа сыҩны аԥхьа игылоуп, иахьагьы иҟоуп аздание, ирҟәаҟәеит акәымзар. Убра ус зуан. Ишыҟаз акәымкәа, ҽнак Лобжаниӡе Ахтер ҳәа дыҟан, начальник штаб Шариа ҳәа иҟаз изаместитель. Абри дықәлан дааит. Аибашьра анцоз. Аибашьра ианалага. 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 Дықәлан дааит. Дықәлан даан, уааи арахь иҳәан, сима дцеит. Сима дцан, дом отдыха аҿы убра мчыбжьык убра сыҩнакын. Нас саарган саурышьҭит. Шыҟаз акәымкәа, ҩаԥхьа иаҭааит. Ацәгьа лҳәеит ԥҳәыск, убри аԥҳәыс сыздырам, дыԥҳәысуп рҳәеит. Абри Тамшь абаржа ӡхымҵи, абри абаржа иӡхыҵыз, убри сара иаазгазшәа Ҭырқәтәылантәи. Апередающий радиоцентр аҿы ус зымуаз, ари ҳрадиоцентр аҳәынҭқарра ахьынӡа аус амуаз, иҟаӡамыз ахьынџьара аус ауан, аеропортума, дноума, ну, зехьынџьара. Да, абри са иаазгазшәа исықәырҵеит. Иаан сыҟны срыманы ицеит. Срыманы ицеит. Ишԥа иааугаз дызусҭа, излааугаз, изоуҳәада абаржа аӡхыгра ҳәа. Дысҿагылт Шариа Нежьла, начальник штаб. Итапанча икуп, ашьха иҵон, исҿеикуеит, ашьха иҵон, исҿеикуеит. Акы аамицакәа ишәан, саҟәақәа дысҿасуа далаган, сыӡбагьы ҭихит. Уа сыҟан. Сшыҟаз, ҩаԥхьа ус рӡбеит, аҩныҟа дган доуҳашьҭып, уа ҳихәаԥшып ҳәа. Аҩныҟа сааргеит. Саарган саурышьҭын, хымш ааҵхьан, еиҭаан, ани Лобжаниӡе даан сима дцеит. Сима дцеит, мызкы дара рҿы сыҟан. Уа сҭакын. Мышкы зны заҵәыкы кусок ача сырҭон, уаҳа акгьы сырҭаӡомызт. Ани аԥсшьарҭа Тольятти иҟаз ҵаҟа зал, убриаҟара идууп, уаа 2000-ҩык раҟара акуазар ҟалап. Уи Уарча акәызма иабаҟоу? Уарча, агаҿа. Убра акәын сахьыҩнакыз, 113-тәи ауаҭах. Да, агаҿахь сыԥшуеит, сыԥшуа сакәымкәа, аӷба аауеит. Ишиашоу абри адом отдых. Шаауаз акәымкәа, атревога ҟарҵеит арҭ. Атревога ҟарҵеит, абзарбзанқәа ҩба иқәыргыланы илашәышьҭит, шәеихс ҳәа. Аҟәақәа еихсит. Данеихс, метра 20 инеины ани аснариад уа икаҳаит. 10-нтә еихсит, 10-нтә. Аҵыхәтәан абираҟ шьҭыхны абас иҟьаны игьежьны ицеит, убысҟан издырит сара арҭ егьшырзымдыруа. Аихсра азыҳәан регулировка аҭахыми? Сыҩнеигылеит, аригь уара иуакәхап иҟазҵаз, иҳәеит. Шариа, начальник штаб. Даапкит, дхагахеит, дҿаҳәатәхеит. Да, иҟасҵои? Ҿысҭӡом, сгылоуп. Нас, иҳәеит, абираҟ асахьа уа иман. Ари анапы закәи, иҳәеит. Инапы азхаиҵеит. Ари закәи, ари анапы иану, иҳәеит. Ари инеиуа, иааиуа аҩны бзиала шәаабеит ҳәа, абас рнапы рмырхәеит, убриоуп убри закәу. Ҳара иҳамаӡами уи, иҳәеит, аҟәақь итапанча сҿыҵикит иаразнак. Даапкит, дхагахеит. Ари адгьыл зтәыда, иҳәеит. Адгьыл заҟа нас иақәынхо, сҳәеит, зегь рыцыԥхьаӡа, сҳәеит. 2 метра аӡәымза аӡәы имихӡом, зегь иртәуп, сҳәеит. Зынӡа абригь сҳәеит, дгылт. Дгылан, уажәы дсеихсырц иҭахума, егьиума, сыздырам, иҭаз. Ашьыжь итапанча арҵәиуа дшыҩназ, хҩык аҷкәынцәа ҩналт. Изусҭқәоу сыздырам уа. Иҟоуҵои, рҳәан. Ари дышьны, иҳәеит, ишьа ижәтәуп, иҳәеит, даԥсыуоуп, иҳәеит, сашьа дыршьын, иҳәеит, дырфеит, иҳәеит. Иашьа Дранда начальник вокзалс дыҟан, апоезд ашьит. Изысҭахыз убригьы аҳәара. Да, аҟырҟырҳәа аччара иалагеит арҭ. Уеихс, рҳәеит, ухыс, рҳәеит. Арҭ хҩык ыҟоуп, аӡә сышьҭахь дгылт, итапанча икуп, ашьха наҵо. Инапы ҵысуеит. Изымгәаӷьит ахысра. Итапанча ааимырхын, иқәлан ицеит, мызкы ауа сыҟанда, нас саурышьҭит. Нас аҩны шәаан, аҩны сааит, аҩныҟа схала сааит. Нас, уи нахыс аҩны шәахьааз? Аҩны сааит, исышьҭалан иааит. Кәтола рхәыҷқәа, аҳәса фҩык, убырҭ убри обмен сзыҟарҵеит нас, уахь сганы. Аи, агырцәеи шәареи шәеибадырып. Абарҭ аҳәса рзыҳәан сырԥсахит Кәтол. Кәтол саннарга, сан исҳәоз, даара иаапкырсит, мызкы-ҩымз рыла ақырҭқәа анышә иагоит, иалудыраауеи ара? Иалыздыраауеи, аӷба еихсуан, 10-нтәи еихсит, ирхыччаны ицеит, сҳәеит. Иуҳәо закәи уара, ари исҳәо абас ауп ишыҟоу, сҳәеит. Убри ала издырт егьшырзыҟамҵо. Изылшоз иқәҵны Аҭара аганахь ицаз цеит. Иаанхаз иалахаз ами, ҳхәыҷқәа анышәынҭрақәа ҳазкамыжьуа ҳаанхеит ду, ҳаналаха ҳашьра иалагеит. Са сашьа ус иҳәеит, са сааӡуа умцан, сашьа иааз ҭакәажәыми лгәажәи аӡәыр даҟаӡам, атрактор абанны иақәыртәаны иман дцеит Аҭараа. Уаха саауеит, уҿырхҩаны уаазеи, уаха саауеит аниҳәа, уаха даауазишьҭеи, аха амҩақәа ҳзыркит, арҭ Ахалдабаа ианеилыркаа, амҩақәа иҳакәшеит зехьынџьара. Ҳара иҳакәшан иаан ами, ақыҭа цыԥхьаӡа, ара ақыҭақәа дара агырцәа ахьынхоз, Скәырча инаркны, Уарча, Скәырча, Балан, Ӡәырҭаа, нас Нови Кындыӷ, Стари Кындыӷ инхақәоз амашьынхақәа џьа зегьы дара ракәын. Икны, усқәа дара иртәын зегьы-зегьы, иҳакәшеит абарҭ зегьы. Иакәшеит ҳқыҭа заҵәык иакәшеит. Ҳашьра иалагеит, ҳҟәаҟәара иалагеит, ирбоз иҟарҵо. Аҩнацәа иҩналон, ахәыҷқәа ршьуан. Ара инхоит Габниа. Анс ҟалоит ҳәа иақәгәыӷуа иаадаз ауарзан иҩналан, ишыҩназ ишьны ирблит, лылақәа ҭырхит, ллымҳақәа хырыӡәӡәеит. Шәара ишәзааигәан инхозма Габниа? Ҳа ҳзааигәан, зынӡак сааигәараҵәҟьоуп иахьынхоз. Нас ианыршьыз ашьҭахь мана ижәбама, мана рыбжьы шәаҳама? Ианыршьыз ашьҭахь нас ҳамцеи, сахьнеиз аами игылоуп, аха игылоу аиҳабыра зегьы ҵара дуқәа змоу наҟынтә иааз, Ӡәырҭаа зегьы-зегьы уа игылоуп. Снеины аԥсцәа санырхагыла, ианызба, сыԥсы маҷхан, адәахьы сдәылыргеит, аӡык сызааргангьы исдыржәит, аха арҭ санрылаԥш, ара ахырзаман еиқәныхла зегьы иакәшаны иҟан. Дара шәа шәҿы инеихьаз? Ҳа ҳҿы есминуҭ имнеиуаз, инеины сыҩны иҩналан, иҩназ амал гарҭон, аҿар гәарҭа аӷьычра акәын изҿыз. Аӷьычра еиҳарак дара зҿыз аӷьычра акәын, ауаа ршьра акәын. Иара уахынла аҩны ҳаҩнаӡамызт, ажра ҳҭаиан. Аха акырцхьаҿ ахы акәшан ҳцон, 5-5 метра ами бжьаҵаны ихами иқәгылон зегьы-зегьы дара. Заараантә ахы ҳақәҟьан ицалоз, аха ажра ҳахьҭаиз, ҳмашәыр ҳмыхькәа ус ҳаанхеит. Аҵәамхәқәа ԥҵәҵәаны, абри ачаи аԥшҭрақәа ирҭалт, ҳцақәа ирҭаз ргеит, егьи ҳамаӡамкәа ҳақәдыргап, кәтәы маҳәома иҳамаз зегьы кны ирыман ицон. Адо, егьи ҳамаӡамкәа амла ҳагара ҳаҿымыз, аҵәа ԥҵәҵәаны абри аӡы ршьны, аҵәа иӡааӡаны абри аӡы ҳахәо мацара ианаҳхаагоз аан. Нас уа ҭакәажәык даан рыцҳа, абри дыԥсит, абри аагьежьгьы Нина ҭырқәа ԥҳа. Уи лзааргаз сеидру рыцҳа, аха уи дцон дшәаӡом, иларҳәаӡом ҭакәажәык аамҭа. Убри ҽа шьақарқәак ҳзаалгон, ҽа хәыҷык анлоуаз иаалгон, хәыҷык кәтаӷьқәак егьи иҳамаз аартын, аха ҳагәҭқәа нырга кәтаӷьк иҳамоу, аҩны ҳамоу, амла ҳакуа, аӡба ҳакуа, абас ҳақәхон. Абас ҳалан икырҭәази, шәесықәса нас агәгәаҳәа арахь иалалан, арахь иалалан, атанкқәа ҳакәшеит. Атанкқәа ҳакәша, са салахан саан, сырдыруан Ахалдабаа зегьы. Егьырҭ қырҭцәа наҟынтә иаауаз уиаҟара иҟаӡамыз, абар ҳаззоз абра ҳаҟны инхоз роуп, крызҿаҳҵоз роуп, убарҭ ами, саб ирыцҳауп ами, баба шәылак рызга ҳәа аԥхьаӡа ианааи инықәынхаз ирызҿаҳҵоз роуп убарҭ. Ҳчеиџьыка ирфаз рхынтәаара абарҭ алақәа. Арҭ бганы иҳазныҟәоз, абга иамоу убаҩ иааннажьуаз, арҭ абаҩ иааниӡо ирбылуан. Абас ҳахҭысқәа ҳаман. Нас. Шәанбалҵи? Шәанбалырҵи? Салҵит, са схала сцеит сыбналан. Сцеит наҟ абри аихамҩа иахьтәаны абна сылан сцеит. Аҭара аганаҟны саннеиуаз, сышнеиуаз уажәшьҭа, уа допук дыршьит, рыцҳа, ҵәыжь дҭарыжьит аҭаҳмада. Уи санаҩсуаз, ҷахак анабжьы нбалак аӡра сышҭасыжьуан. Аҭара аповорот наҟ сцоит ду, санԥшы, автоматқәа кны абас ииасит. Ҩыџьа хҩык раара. Уара даауеит, икым, егьим, уиламкьысын аԥсшәа аниа, уаалара шәаԥсуама анысҳәа, уа даан аҷкәын, стрижка иашьа ҳәа доуп уа. Уи ахәыҷы, дедушка иоуп ҳәа, дедушка иоуп иҳәан сидырит. Сыҷкәын иара еицеибашьуан, еицаандон. Санидыр ами, иалҵны иааит, дара тәыла, са стәыла ҳәа ҳаиԥылеит, абра исԥылеит. Ақыҭа ҳалахеит, избанзар, абрахь амҩа нымҩахыҵ инхоз рҽарҭан, иахьцо Аҭараа ицеит, аха ҳара аихамҩа ҳаԥхьа инхеит, амҩаду ҳаԥхьа иҟалеит, амҩаду ркит, аихамҩа ркит, аҽакит, амшын дара иркын, ҭаха ҳарҭомызт Ахалдабаа. Шәгәылацәа. Ҳгәылацәа. Ҭаха ҳарҭомызт, аԥхьа арҳәра ақәылара иалагеит, амашьынақәа ргеит, атракторқәа ргеит, нас аҽқәа, дрогқәа, нас аҩны иҩналаны, иҿыцыз амаҭәақәа рыманы ицон. Абас март мзанӡа. Март мза, уаанӡагьы ашарақәа ҟалеит иуҳәаны, ахацәа рыманы ицон ҭакра, ара иҭаркқәаз рацәаҩуп. Арҵаҩы Акшба Анна дҭакын. Акшба Анна арҵаҩы. Нас Шьахра Черкезиа, ауаҩы заманаҵәҟьа дыҟан, Андреи Лагәлаа дыжәдыруазар акәхап. Обмен ҟазҵоз абарҭ ҳара ҳаҷкәынцәа ракәын, еибашьуаз аҷкәынцәа, абас мацароуп абри ҳара ҳаблагьы шеиқәхаз. Убри аԥсахра ҳаҷкәынцәа, ҳпартизанцәа убри ҟарымҵазҭгьы зынӡа иршьуан, зынӡа зегьы иршьуан, избанзар ара иршьхьан, ара 24 февраля, да, 24 февраль азыҳәан Ҵлукиак дынхон, дыҩны дыҩнаргоит. Уаанӡа Чхапелиа Нодар, уи дырбылхьан дышьны. Уи анаҩсаны Ианкәа Қарчаа, ауаҩы заманаҵәҟьа иакәын, акоп ижаз ааны днаган дҭаршьит. Убри ауха. Шәара шәааигәара инхоз дарбан иршьыз? Абарҭ исҳәо зегьы. Шәгәылацәа ракәын. Аиеи. Шәгәылацәа ракәын. Аиеи. Убри анаҩсаны Дгьыбиа аҭацеи аԥҳаи. Урҭ егьыршьит, егьырблит. Уи џьашьахәуп, зынӡа иџьашьахәуп. Убри аԥҳәыс напыла ало сзыкҿан сара, убра дааин длаган, абар, абар иааилашәшәуеит, дыԥырны убас ашҭа дҭыҵит, 15 минуҭ ааҵуаны ахысыбжьы геит, аҩны амца ацрарҵеит. Уи хырзамануп, ауаҩы дыбылны сацымбац, абри ицәоу рыбылны аҳәа збахьеит акәымзар, џьашьахәуп, сара аҵәуара аҟны сыҟамызт, аҵәуара захьӡуи, ажә еиԥш схәаауан. Абри аҩыза ауаҩы илаԥш аҿы изаамго ахырзаман. Нас убарҭ адырҩаҽны уахь анышәиарҭон, ирыцҳахәха ишәаӡыӡо ахацәа еизеит, ԥыҭҩык иаақәаз, иҭакқәамыз зегьы еизан, изҭарҵоз ҟарҵеит. Убри шьыбжьон ажәабжь ҳаҳаит, убри ауха Џьыкырба Валик иҭаацәа шындырҵәаз. Уахь аԥсрахьы шәызцама? Мап, Иабыкәу арҭ штәым, аӡәыр днарышьҭуазма, аӡәгьы днармышьҭӡеит, дара аҳабла ани инхозгьы днармышьҭӡеит. Ну, в общем, ишԥасҳәари, цәгьа ԥсышьала убра ҩыџьа нарышьҭын. Џьыкраагьы зшьыз, Дгьебиаагьы аҭыԥантәиқәа роуп. Да, аҭыԥантәиқәа. Шәҿы имааиӡеи? Ишԥыкәу ишымааиуаз? Просто умԥсраны уаныҟоу акәымзар, ситуациақәа рацәаӡан. Саргьы ихаанкәа срацәажәон, аха сымԥсырц саҟазаарын. Иааиаанӡа сшәон, ианааилак, даргьы митәык инхаӡомызт, ирҭахыз рыман ицон. Ас ԥыҭҩык еицымыз, хәба-фба минуҭ иааимданы ирҭахыз рыман ицон. Ахьы дынамын ҳәа сыхҭеикит аӡәы. Сара сырҵаҩуп, ахьы сызҭода, аԥара ахьы, аԥара сара зарплата смоуц аҿакыц, иарбан арҵаҩы узысыԥшаауеи уажәы, сҳәан. Сара абыржәы ус сбеихсуеит, иҳәеит, бымԥсыртә, иҳәеит, амала быԥсы ахьынӡаҭоу буаҩы бжаны бҟасҵоит ҳәа. Нас схәыцын, убра ааигәа џьара исыман, 8 сааҭ аӡӷи иареи исҭан, исҭан, даара деигәырӷьан, в общем, шьҭихит, усгьы иҳәан, Аашә иҳәеит, иаартны исымбароуп абра абаш ҳҭаҵәаанӡа ишәон даргьы. Иахаҵа асааҭ зҭаз, аиха икуп, сеиха иман дцон. Аҵәыџьа аҟны даннеи, аҟәақҳәа шәааҩнусны, ты что, и топор забираешь, сҳәан. Это если не психическая я была, зачем мне этот топор нужен был? Да, постоянно. Я кому сказал, чтоб двери не открывали? Абас ианиршә абыркьыл иаахеит. Да, иахьагьы џьасшьоит изысҭахыз уи. Аиха мамзаргьы иалысхыз. Аҵыхәтәаны, ну, убыс иҟан, абри Достоевски дысгәалашәон. Заҟа. Шәара маҭәарс ишәҭиуаз ашкол аҿы? Аурыс литература. Достоевски дысгәалашәон. Значит, сара сеиԥшын ашышкамс. Шәгәалашәозар, абри «Преступление и наказание» аны иҟоуп. Ашышкамс сеиԥшын, значит, и ничего не значило, меня в любую минуту можно было раздавить. Ҳашԥаҟалеи абри аҟынӡа ауаҩы ихы ицәымӷны? Сашҭа сгәарагь сцәымӷны, абас, абас сҟалеит. Изакәи, мшәан, сызхыршьаауеи, ну, иҟаҳҵеи, ҳазыниеи ҳәа абас аҟан. Амҳаџьыр ҳаизааигәан абас аҟан. Убасҟак ацәгьоурақәа ҟазҵаз ахьырхәра аҭахӡами, шәгәы? Ишԥаҭахым, ишԥаҭахым, даара, даарагьы иаҭахыми. Абра дыҟан Баслиӡе, ихьӡ исыздырам, сара иҟара исыздырамызт, аха дабар. Баслиӡе, Лемонџьава, абарҭ рыӡбахә рҳәон, ашьцәа абарҭ шракәыз. Иҵегьы асхеиԥшьҩык ара дыршьит, январ азыҳәан ауп ҳәа сыҟоуп, аҷкәын Мызӡба. Аибашьра анеилга, абри, нас, ауаа, аҭынхацәагьы, нас, аҩныҟа рыхынҳәра иалагазар акәхап, рыԥсцәа уаҩҵас рыжра иалагазар акәхап, ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Ара еибгаз аҩны даара имаҷын. Даараӡа. Сара сырхыҽхәан исҳәоит, абри ҳқыҭа иқәынхо ажәлар аӡәы заҵәык ихәышҭаара еилеимгеит, зегьы-зегьы хынҳәит, ирулакгьы, ирулакгьы иӷьацеит абра, иахьа урықәгәырӷьартә иҟоу.